Ema ne'e ohin naran Lú-Olo ne'e. La hatene hanoin. Ema seluk mak husi kotuk dehan, ó halo ne'e, ó halo ne'e, ó halo ne'e, ó halo ne'ebá. Ohin temi mak pagadór loos duni. Mas demokrasia, demokrasia, ita fó apoiu. Iha 2017, nia sai tiha prezidente, fila kotuk mai ita, prontu. Demokrasia. Mas fila kotuk de'it mai ita, ita bele simu. Bele simu. Baibain. Bele akontese. Ha'u la simu maka Lú-Olo. Iha 2001, kaer Asembleia Konstituinte, hakerek Konstituisaun, asina hodi ita bele restaura iha 20 de maio de 2002 ita-nia ukun-an, nia rasik maka viola fali Konstituisaun. Ida-ne'e mak ha'u la simu. La simu ne'e hodi hanoin katak iha Asembleia Konstituinte keta nia la komprende buat ida karik. Asina de'it karik. Dala ruma bele akontese. Tanba momentu ne'ebá nia SMP. Nia la tama SMA. Langsung kedas ba universidade, ba tiha, ui. Mas nia kolegas barak. Ema husi liur mak bá estuda, husi liur katak la'ós alunu, alunu baibain universidade ninian, bá mós eskola hamutuk ho nia. Tenke katak tinan rua, tinan tolu ninia mak lakon hela de'it, lakon hela de'it. Hodi universidade obriga loloos atu fó. Ha'u ita mak moe. Ha'u UNITL ne'e, ha'u ta'uk atu mate. I ha'u moe fali. Tanba Universidade Nasionál Timor-Leste, Estadu nian, bá halo buat boot ida. Bá fó fali wisuda ba Lú-Olo. Nia hetan tiha wisuda. Mas ha'u mate fali, Konstituisaun ne'ebé nia aprova, sei SMP hela. Ida-ne'e mak ha'u la simu. Tanba iha 2007 nia lakon. Ita fó apoiu ba Ramos Horta, lakon. 2012 ita fó apoiu ba Ruak, nia lakon. 2017 ha'u fó apoiu ba nia. Nia manán, fila kotuk tiha mai. Agora, ho SMP, ho SMP, asina Konstituisaun, obriga reitór sira, dosente sira UNTL atu fó wisuda ba nia, bá sama fali Konstituisaun, ha'u, Beik-Teen boot ida-ne'e, labele to'o ha'u fó fali apoiu ba nia, dala tolu hanesan sira hasai ona. Bele hasai ka lae? Bele ka lae? Sai ka lae? Sai. Ne'e mak. Iha ne'e, sira tau, ha'u fó apoiu ba Beik-Teen boot ida naran Lú-Olo ne'e. Labele fiar, ha'u hakarak dehan iha ne'e katak ne'e bosok. Ne'e ha'u hatene Lú-Olo, la'ós Lú-Olo mak halo. Agora ne'e edit oioin, oioin, be sira tau tiha ha'u ne'ebá. Lú-Olo, koitadu. Ó la serve, la merese ami povu nia konfiansa. Nune'e kulit. Lú-Olo, nune'e kulit. Póster ruma ha'u iha ne'ebá. Fó apoiu ba beik-teen boot ida naran Lú-Olo ne'e. Entaun, ema kedi, mas sira husik atu tau iha uma fatin-fatin. Ha'u dehan nune'e para Lú-Olo bele brani uitoan, dehan ba Fretilin labele halo buat ida-ne'e. Brani uitoan ba Lú. Lú ne'e, ami dehan kulit, ó kulit lai iha li'ur. Ne'e duni, ita hamutuk iha ne'e. Agora, ita atu bá referendum kedua, iha dia 19, ita partidus oioin, movimentus oioin. Hamutuk, hanoin ida de'it, hakarak ida de'it, esforsu ida de'it, atu duni sai tiha ema aat sira ne'ebé kaer hela ukun, kaer la hatene buat ida, halakon de'it osan Estadu nian, hodi ita di'ak tiha. José Ramos Horta, nu'udar prezidente, ho ona esperiénsia. Tanba depois de nia sai prezidente, nia bá rai-li'ur mós, atu haree rai sira ne'ebé sira-nia estadu nune'e hela, nune'e hela. Ne'e duni iha ona esperiénsia ne'e, mundu tomak koñese nia. La'ós koñese fali Lú-Olo oan ida ke Inglés mós la hatene, portugés dehan Sobral tembaka. Portugés Sobral tembaka. Nia lee, nia dehan buat ida ami hatudu ba nia, dehan ami kumpre tiha ona lei, ami fó ba nia, nia dehan ha'u sei estuda. Koitadu. Dala rua.